Ayusin daw. Lato na. Ay, lato ikaw. Hindi. O, ayusin mo. Ayusin muna yan. Ano? Oh, ayos, dali. Ayusin mo, bebe. Oh, ayos, lato. Umiikot. Ayusin mo. Ayos mo, lato. Ayos, o game. Yan. Lato. Yehey! Ang galing na maglato-lato ng aking bebe. Nakaupo pa yan. Ayusin mo, dali. Ayos. Ayusin mo. Oh, bitaw. Yehey! Ala, ayusin mo kasi. Yun. Ayos, o game. Ayusin mo. 1, 2, 3, go! Kagaling. Oh. Yay! Oh. Okay na. Ayos na. Oh.